Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni saya nak share cara untuk membuka akaun CDS M Plus online, okay? Uh, first, you akan dapat satu link daripada saya, okay? Uh, untuk register akaun saham lah, okay? Uh, link je dekat sini. Okay, bila kita klik link ni, kita enter to this link, kita akan pergi kepada satu capaian. Uh, memberi penerangan lah macam mana cara-cara kita nak buka akaun CDS, okay? Uh, so... Uh, dekat sini saya ada letak saya punya license number untuk uh, verify lah if you guys ada doubt apa semua okay, ada keraguan uh, dekat sini saya ada, ada saya punya nombor lesen eh, uh, sebagai seorang uh, remiser ataupun broker yang berdaftar dengan security commission Okay. Uh, so a few kelebihan eh beberapa kelebihan bila register account dengan Azam Taifor eh, dengan saya uh, first you guys akan dapat join group Telegram eh, untuk kita membuat apa perbincangan secara berterusanlah okey grup ni tertubuh semenjak tahun 2018 eh, semasa first saya jadi reviser sekarang dah 4 tahun Uh, dan alhamdulillah sekarang pun masih lagi aktif eh kita bincang apa stock ataupun anything yang related dengan stock market lah okey dan uh, kita ada kelas mingguan eh kelas mingguan ni kita ada buat kelas every monday uh, setiap malam isnin uh, kita akan buat sharing mengenai sama ada mem uh, sharing technical ataupun fundamental analysis lah okey and then kita juga ada uh, weekly review untuk kita Uh, fokuskan apa stok yang uh, kita patut bagi extra fokus, okay? Ah, uh, so setiap uh, pagi Isnin biasanya saya akan bagi uh, stok yang kita nak fokus untuk uh, that week lah untuk minggu tersebut, okay? And then kita juga ada trading idea untuk intraday stok, eh, for those who are looking for the short term profit, okay? Insyaallah dalam group kita ni kita akan ada update, eh, apa stok yang sedang ada momentum ataupun ada buy signal eh ah untuk kita fokus ataupun untuk kita buat trading. Okay, first if you guys dapat link ni, okay make sure you guys download eh ah di step by step uh, CDS uh, opening ya. Ah, eh. uh, so di sini kita ada instruction dia, ah eh, instruction dia, and then bila you guys dah baca, uh, dah go through, and then kita akan register lah. Okay, apa yang ada dekat CDS uh, step by step? Uh, punya instruction ni okay, kita ada, boleh tengok kat sini lah okay, kita tengok kat sini so first dia akan bagi tahu uh, step-step eh. Uh, step by step okay, untuk kita buka account ni okay, make sure you guys baca dulu eh, baca dulu pdf ni supaya uh, proses pendaftaran tu berjalan dengan lancar lah. Okay. Uh, sebelum uh, you guys bermula, sebelum kita bermula, kita kena make sure that kita ada Dua perkara yang tersedia eh. Satu kita ada uh, IC ya, eh. ha, IC sebagai contoh ni lampiran lah, okay? Lampiran IC sebagai contoh kita kena ada IC depan dan belakang. And then kita perlu ada bank statement. Eh. Ha, bank statement tu gambar yang header, okey Yang atas untuk bank statement tu ha, so kita nak lah ha, dalam bank statement ini perlu ada logo, perlu ada number account, and then perlu ada nama dan alamat kat sini, okay? Ah, uh, so uh, ni adalah antara uh, perkara yang perlu kita sediakan sebelum kita register account CDS. Okay, so kita go through uh, step by step punya apa uh, apa uh, guideline untuk kita register account. Okay, first dekat link tu, okay, dekat link pendaftaran tu kita akan nampak, okay, dekat melalui link ni bila kita klik link okay, alright, uh, kita akan nampak, okay, kita akan nampak ni ya. Eh, kita akan nampak uh, perkara yang macam lah, okey. Okey, first, bila you baru register, you make sure that you masukkan you punya full name and the email address dekat sini, okey. Uh, so, make sure that email address yang you masukkan adalah email yang betul, okey. Uh, sebab segala proses pendaftaran, dia akan uh, recognize melalui email address ni, okey. Uh, so, letak, masukkan email address dekat sini, confirmkan you punya email address ataupun if you guys dah pernah register, okey. Uh, and then you nak resume, eh? you nak continue you punya registration, you just masukkan you punya email, and then you akan dapat satu capaian, satu link baru, satu link untuk continue lah, okay, dekat you punya email. Okay, in case you guys dalam page uh, pendaftar baru, okay, make sure that you masukkan full name eh, as per your IC lah, okay. Uh, then you masukkan you punya email. Alright, so you akan dapat you punya email notification yang you nak register uh, M Plus punya account lah trading account melalui M Plus online. Okay. The next up, you akan dapat you punya special link Ah, uh, yang mana you kena tekan lah kat sini. Okay. Uh, make sure you click on this link and then you akan dapat kepada uh, ni lah. Okay. Uh, you akan dapat uh, kepada uh, page, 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 eh, page untuk kita register, okay, untuk kita register CDS account. Okey dekat page ni dia akan tanya you. First uh, question eh dia akan tanya dekat sini dia akan tanya do you have CDS account on Bursa Anywhere? Okey dekat sini I advise untuk buat no eh ha, sebab dia lagi cepat untuk register account yang belum ada uh, CDS dekat Bursa Anywhere. Okey. Dekat sini kita boleh pilih sama ada you nak buat cash account ataupun Islamic account. So If you wonder apa beza cash upfront account and the apa beza Islamic cash upfront account, cash account ni dia you boleh beli apa-apa stok yang tersenarai dekat bursa lah. Okay. Ah uh, tetapi untuk Islamic cash account, ah uh, you hanya boleh beli ah uh, saham yang patuh syariah. Okay. So it is advisable eh. It is advisable untuk ah uh, Muslim eh. Untuk uh, Islamic apa-apa untuk ah uh, orang orang lah untuk register Islamic cash account supaya you guys tidak apa tidak tersalah beli account apa saham yang tak patuh syariah. Okey dekat sini you masukkan username, okey apa username yang you nak masukkan is up to you lah. Okey bila you nak log in nanti you nak masukkan username apa? Let's say my name Azam Fikri. so username I nak letak kat sini sebagai contoh. Okay, okey nak letak nama Azam Uh, apa, apa apalah azam uh, azam 41 41 sebagai contoh okey uh, so it's up to you lah apa username you nak letak and then you pilih uh, apa and you boleh pilih you punya uh, DR code eh uh, you have preferred dealer uh, okay dekat sini uh, tekan yes and then dekat sini letak DR code lah okey uh, if uh, you register you nak register nak assign kepada saya punya code Uh, you make sure eh. Ha, uh, mesti eh. Anyone yang tonton this video mesti masukkan this code eh R361. Okay? Uh, that is my code. Supaya bila you register you dapat uh, benefit uh, register dengan saya lah. Okay? And then uh, dekat sini, okay, if in case you ada MR ataupun somebody yang introduce kepada you, okay, uh, orang yang berlesen lah, okay, you masukkan MR code kat sini. Okay, in case you tak tahu eh, MR code dan referral code ni, please leave it blank lah. Okay, tak payah isi apa-apa kat sini. Okay, Ah, uh, tak payah isi apa-apa kat sini. Alright. So, the next page, ah uh, bila you buat registration tu, you akan nampak sini lah. Okay, uh, so dekat sini kita masukkan kita nak, kita punya full name eh as per you punya IC okey Ah, uh, make sure as per you punya IC macam mana kita punya IC tadi contoh eh contoh IC kita tadi a uh, di punya IC okey Abdul Rauf B Hamzah sini ya okey you masukkan nama dekat sini full name as per you punya IC lah okey uh, dekat sini you letak nama penuh sini you uh, gunakan huruf besar ada nama seperti you punya IC kat sini okey The nationality sini you boleh klik and then pilih Malaysia if you Malaysian gender kat sini wajib okey male or female and then this is your IC number. I rasa tak ada issue kat sini. Okay, if you guys ada old IC number, okay, you masukkan you punya old IC number. If you tak ada IC number yang lama, okay, just uh, leave it blank lah. Okay, date, date of birth, tarikh lahir you letak sini and then sini you punya marriage status lah. Okay. Uh, okay, kalau you dah kahwin, pilih married and then divorce macam biasa lah. Jadi ada option kat sini. And then you punya race and then you punya phone number. Okay, phone number pun penting kat sini eh. Alright, uh, uh, next step uh, after this one and then kita masukkan register address per IC. Okay? Uh, dekat sini it require you untuk masukkan as per line lah. Okay, sebagai contoh, uh, dekat sini you punya IC uh, macam ni, kampung masjid. Okay? Kampung masjid you kena letak sini. Okay? Uh, kena tulis dekat sini you punya nama kampung lah. Okay? Kampung, uh, sebagai contoh, kampung, uh, kampung masjid. Okay? Okay, ah first ah uh, apa line yang pertama tu dia tulis kampung masjid. Okay, you punya IC kat situ. And then PO box 42, uh, you tulis kat bawah ni. PO box 42. Okay, ah uh, dekat situ and then masuk kat sini. Okay, uh, macam apa masuk dia? ah uh, ni lah, uh, as per you punya IC. Uh, as in this one, uh, okay, ni line pertama you masukkan dekat Uh, lane pertama eh line pertama ni okey barisan pertama NPO box 42 okey kalau ada space you space kalau tak ada space you tak perlu space okey and then dekat sini dah tak perlu masukkan ni, eh, uh, sebab apa you pilih you punya postcode lah okey country uh, dekat, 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 dah ada sini uh, pilih lah sini Malaysia sebagai contoh eh uh, okey biasa dia ada dah ada pilihan lah okey uh, negeri Sabah Okey, uh, bandar ni biasa kat sini eh. Bandar sini Keningau, okey keningau. Alright. so postcode adalah kita punya 8900 ni eh. 89007. Okey, ah ada issue punya postcode lah. Okey, ah yang ni kita bagi tahu kita kena masukkan address per kita punya IC mengikut IC yang kita register lah. Okey. Ah dekat correspondent address is up to you if you ada alamat lain, you masukkan alamat lain. Okey, sebagai contoh di Kampung Masjid ni kita tak ada lot kan. Ah so if uh, dalam uh, mailing address you boleh letak lot sekianlah lot 42 sebagai contoh okey lot 42 kampung a uh, kampung masjid eh uh, so uh, dekat sini you boleh masukkan apa-apa alamat jelah okey uh, tapi kalau dia sama eh seperti uh, alamat dalam IC sebagai contoh IC you dah ada alamat yang complete okey you just click dekat sini eh you buat sini You tekan dekat sini supaya uh, dia akan automatic fill lah as per you punya IC, okay? Uh, and then you just tekan uh, sini save and then tekan next page, okay? Next page, uh, sini you pilih you punya employment status dalam industri apa, occupation you buat apa, okay? You punya company name, berapa lama you bekerja and then you punya office number, okay? So gross annual income, uh, berapa gaji monthly you, you darab dengan 12 and then you akan dapat dan the, the figures lah okey berapa pendapatan untuk setahun okey the estimate net worth uh, biasanya kita letak berapa gaji you setahun eh uh, kalau you dapat sini 120000 uh, net worth pun you letak 120000 lah uh, but it's up to you right? kalau you are, ada aset yang banyak apa semua you nak consider sebagai itu sebagai you punya harta uh, you letak sinilah okey 1 million pun okey okey apa-apalah Uh, source of investment, uh, biasanya kita pilih saving ataupun salary lah. It's up to you. Okay, nak pilih yang mana. Uh, based on you punya apa kriteria lah, mana you dapat duit untuk melabur tu. Okay, nah, biasanya kita advise untuk guna saving account, uh, saving money lah. Okay, and then you punya spouse detail. If you buat apa, you dah uh, kahwin tadi, buat married, you punya status. Okay, you kena isi you punya spouse punya name. Okey yang ni penting eh sebagai proses untuk uh, if ada apa-apa masalah in the future lah okey untuk masalah warisan harta ke apa semua okey uh, so it's important untuk masukkan spouse detail ni right uh, kena masukkan spouse detail ni and then you masukkan nationality IC number okey uh, this one uh, not required lah And then employment status, industry, occupation Okay uh, Yang ni I tak sure I, I rasa uh, Not compulsory eh You just masukkan you punya IC sini uh, Should be good lah Okay uh, If Sistem tu tak allow you, uh, Dia bagi tahu macam You wajib untuk buat benda tu Dia tak akan bagi you submit Okay uh, Tapi I rasa tak perlu yang ni Alright uh, saya masukkan you punya company name Untuk wife you punya company name And then gross annual income lah Macam biasa you punya Monthly income Darab dengan 12 Okay and then you submit and then you kena buat sini financial profile okay financial profile um, financial profile you masukkan you punya uh, islamic banking account okay uh, you letak yes eh kalau you buat maybank ke apa and then bank name pilih lah sini uh, okay maybank ke apa semua okay uh, masukkan sebagai macam contoh kita punya sample tadi okay kita punya sample tadi Okey, dekat sini dia ada Maybank Islamic. Ah, somehow kita tak tahu kita register tu Islamic Islamic bank ke conventional bank. Okey, biasanya Islamic bank dekat statement dia dah ada Maybank Islamic. Okey, kalau tak ada dekat word Islamic ni, ah so that's mean you register account Maybank conventional lah. Okey. Ah so you pilih Islamic banking account, yes and then sini Maybank Islamic account and then masukkan you punya number account sini. Okay, and then you upload kan, you punya uh, best statement lah. Okay, ah uh, in this case in our sample ni uh, mana kita punya sample okay, ah uh, kita mas upload gambar ni lah, gambar kat bawah ni kita upload kat sini, okay, ah uh. and then ah uh, kita not join account, okay, and then you punya investment risk profile kita pilih dekat sini mostly biasanya, ya yeah. biasa kita beli adalah untuk for the capital growth and then uh, this one moderate or ah uh, conservative is up to you. Okay, if you guys baru dalam dunia trading, okay, buat ni untuk trading lah. Okay, and then you save. Then, uh, click next. Alright, uh, the tax register, uh, this one, uh, kalau you stay dekat Malaysia, you tak pernah bayar tax dekat luar negara ataupun you tak earn uh, duit daripada luar negara, kita tekan yes lah, okay. Uh, you resident of Malaysia, tekan yes. Dan sini, uh, wait, are you tax of another country? Okay, this one tekan no, eh, sorry. Eh. Tekan no. Sebab kita just tinggal dekat Malaysia, okay? And then dekat sini, are you resident of Malaysia? Kita tekan yes. Okay, dekat sini kita buat no, eh. Do you have a spouse? Yang ni tak buat no, yang ni buat no, eh. Kecuali you ada, macam if saya punya wife, dia kena buat yes lah, okay? Buat yes and dia letakkan saya punya nama. If you tak ada, anyone yang bekerja dekat family, apa, dekat Melaka Security, relative tu maksudnya you punya adik beradik eh biasanya adik beradik ataupun uh, suami atau isteri lah okey uh, kalau dah jauh sangat tu kita buat no jelah okey dekat sini pun kita buat uh, no okey biasanya eh kita buat no kalau you ada family member sebagai uh, sebagai contoh you punya bapak tu seorang menteri ataupun uh, perdana menteri lah, kita buat yes lah kat sini okey tapi i believe uh, biasanya kita buat no lah eh you tak nak uh, declare ataupun Uh, politically exposed tu Dia tak ada dah terlalu besar Setakat ketua pemuda cawangan ke apa semua Yang tu kita consider no lah eh Tak ada exposed dengan politik sangat Okay uh, And then this one kita tick yes lah Alright And then kita tekan next Kita akan dapat dekat sini lah Okay summary kita Okay Dia akan tunjuk lah kita punya uh, Summary untuk kita Registration kita sini Okay And then next one, kita kena buat signature kita sinilah, okay. Ha, kalau nama you apa semua, you buat signature. It's up to you lah nak buat. Let's say nama saya Azam eh. Saya buat signature saya. Uh, Azam macam tu, suka hatilah macam mana, you sign lah, okay. And then save and then proceed to payment, okay. And then sini kita declare, uh, yes eh. I confirm, I agree to declaration apa semua. And then kita buat yes And then kita submit And then kita pilih uh, Apa bank yang kita nak buat payment RM11 ni Okay, 11 tu RM11 tu macam biasalah rm ringgit untuk registration account And RM1 untuk admin fee Okay, kita pilih mana bank yang kita nak buat eh. Kita pilih macam logo bank Sebagai contoh kita nak buat CMB Clicks eh. Kita klik on the CMB Click punya logo And then dia akan proceed kepada FPX punya ni lah Okay, FPX punya payment and then kita masukkan kita punya user ID, password and then macam biasa lah dapat TXC number proceed pada FPX. Payment lah. I assume everyone dah tahulah macam mana nak buat payment FPX kan. Okay. Uh, so, uh, so dekat situ kita dah settle pembayaran and then next kita nak verify kita punya IC. Okay. Uh, so, tekan sini. Uh, okay. Uh, apa yang kita dekat sini. Okay. Uh, okay, dia minta kita buat benda ni. Okay, Ah, ha, kita begin verify apa semua tekan SMS untuk kita ni. Okay, kita tekan SMS untuk dapatkan link dia. Okay, Ah, ha, lepas tu tekan sini. Jadi ikut instruction je. Eh? Okay, dekat sini masukkan kita punya ni. Uh, lepas tu kita tekan yes, yes. Macam biasalah. Okay. Ah, ha, so, kita dah dapat satu link untuk kita verifykan kita punya Uh, account eh so tekan sini verify identity ah uh, dekat sini kita perlukan kita punya IC eh ah uh, uh, kita kena punya IC kita kena selfie eh okey uh, depan dan belakang lepas tu signature ah uh, lepas tu okey ah uh, yang inilah dia akan ada satu appear gambar video kita sini okey kita guna phone dan biasa kita kena buat kiri kanan macam tu lah Okay. Kita kena ikut je instruction yang dia bagi tahu apa. Okay. Make sure that you tak pakai apa. Tak pakai any glasses ke mask ke apa semualah. Okay. Sebab nak nampak semua eh. Okay. So dah buat selfie. Okay. And then kita buat done. And then uh, kita view submit the info lah. Okay. And then uh, if you guys uh, macam nak continue eh. Uh, nak continue registration nak buat half way, tapi rasa penat nak tidur apa semua. And then you tak perlu risalah, lah. Okay? All information dah dah di-save kan. Eh? And then you just masukkan you punya email. You akan dapat you punya link. And then you boleh continue untuk register. Okay. Alright. So macam after kita verify account ni. Okay. Uh, yang ni part verification ni after payment. Uh, bila kita verify account tu gunakan phone. Uh, benda tu dah settle lah. Okay. Dah settle. And then kita dah boleh tunggu je. Eh? Tunggu kita punya uh, approval. Eh? Okay. Okay. Uh, macam biasa saya bagi tahu. If you guys dah register uh, Ataupun tak complete lagi Buat registration You boleh uh, continue eh, Resume you punya account opening Dekat sini lah Okay tak perlu masukkan info kat sini lagi Just masukkan email kat sini And then dekat email tu You akan dapat satu link Satu capaian Untuk you login dekat page ni And then you boleh terus continue Untuk buat account registration Okay Uh, dekat sini you akan dapat dekat email masuk you punya inbox and then you tekan and then continue macam biasalah okey uh, dekat sini ni tekan link ni tekan this link dia akan continue kepada you punya uh, registration okey so situ sahaja saya punya penyampaian hari ini uh, semoga uh, Uh, so those yang dah boleh apa dah baca di step eh, dah follow uh, ni dah boleh register lah okey dah boleh register account dekat sini eh uh, okey dekat sini so dah baca dah download dah tengok video sini just terus boleh register dekat sini okey uh, sebagai contoh ni saya dah buat trial tadi uh, kita dah boleh continue je uh, apa benda yang yang kita nak submit lah okey uh, so just uh, masukkan info sini uh, sampai sampailah kita settle membuat pendaftaran okey sekian sahaja sharing daripada saya hari ini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh